Lākoifie ʻEne ʻAfio. Laumālie ʻa houʻeiki mo e lelei ʻa e Tonga kotoa, kuo aʻu kiate kimoutolu ʻa e fakamafola ko eni ʻa e live stream ʻa e Broadcom FM Broadcasting mo e Letiō 87.5 FM. Mei he falelotu ʻa e kau Sangatō, Siasi ʻIngilani, Fasi mo e Afi. Ko e polokalama lotu fakamaʻu ʻo e ʻaukai fakafonua ki he māhina ko Nōvema 2022. Tataki ʻa e ouau ʻe Faifekau Motekiai Latu Taufa, ko e faifekau ia ʻo e kāingalotu kau Sangatō ʻi Fasi mo e Afi. Hokohoko ko ia e polokalama ko e uike lotu. Fakahoko pē ia ʻe he faifekau. Ko e hiva lahi Laumālie ʻo e ʻOtua. Talitali ʻe he faifekau, himi ʻuluaki, ko Paula Fanua. Lotu hūfia ʻe he faifekau, lēsoni ʻuluaki, lau ia ʻe he faifekau Lina Vaka. Lēsoni ua, Stacy Mavaetangi. Lēsoni tolu, faifekau Sela Tuʻilotolava. Fai e hiva fakavā lēsoni. Kosipeli, lau ia ʻe Paula Fanua, ʻe akonaki ʻa faifekau Motekiai Taufa. Lotu fakamaʻu e ʻaukai, tataki pē mo ia ʻe faifekau Motekiai Taufa. Himi tuku ʻa Paula Fanua, ʻe tuku tāpuaki. Pea ko e tuku leva ia ʻo e ouau ko ia e lotu fakamaʻu ʻaukai fakafonua. Fakatauange kuo aʻu lelei atu e fakamafola ko eni ki he tapa kotoa ʻo e ʻotu Tonga ni. Pea pehē foki e talitali lelei kiate kimoutolu ʻoku meʻa mai mei muli ʻi he live stream pea mo e letiō. ʻA fakaʻofoʻofa eni, mokomoko lelei ʻa e efiafi ni ʻi he ʻapisiasi ko ia ʻo e falelotu ʻa e kau Sangatō ʻi Fasi mo e Afi. Laʻā mokomoko, kuo fonu mai ʻa e falelotu. Tokolahi nautolu kuo nau lava mai ko e kau fakaafe. Ko e lele foki e polokalama ʻe he kautaha ko ia ʻa e kau taki lotu fakafonua ʻo Tonga ni. ʻI he polokalama pē foki ʻoku angamaheni ki ai e māhina kotoa ʻa e vahevahe holo ʻi he ngaahi siasi ke nau tataki ʻa e ouau. Pea ko e efiafi ni, ko e Siasi ʻIngilani ʻi he falelotu ko e kau Sangatō ʻi Fasi mo e Afi. ʻE fai pē hiva talitali, pea tau toki hoko atu ki he polokalama. Ko e fakamaʻu ʻaukai fakafonua ki Nōvema 2022. Talitali lelei atu ʻa e Tonga kotoa ki he falelotu ko ia ʻo e kau Sangatō, Siasi ʻIngilani ʻo Fasi mo e Afi. ʻI he ouau ko ia polokalama lotu fakamaʻu ʻa e ʻAho Kakai Fakafonua ki Nōvema 2022. Mālō e toki meʻa mai, ʻe tataki e faifekau Motekiai Lātū Taufa, ko e faifekau fakavahe ia ʻo e vāhenga Fasi mo e Afi ʻo e kau Sangatō. Uike lotu, tataki e faifekau hiva, ʻa e hiva lahi ʻa e Siasi ʻo Fasi mo e Afi, ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua. Talitali e faifekau, himi ʻuluaki, Paula Fanua, lotu huufi e faifekau, lēsoni ʻuluaki, faifekau Lina Vaka, lēsoni ua, Stacy Mavaetangi, lēsoni tolu, faifekau Sela Tuʻilotolava. Fai hiva fakavālēsoni, hiva lahi pē ia, hiva ko e kau Sangatō Fasi mo e Afi. Kosipeli, lau ʻe Paula Fanua. Akonaki, fakahoko ia ʻe faifekau Motekiai Taufa. Lotu fakamaʻu ʻaho kai, faifekau himi tuku, Paula Fanua. Tuku tāpuaki, faifekau Motekiai. Talitali lelei atu kimoutolu. Lotu fakamaʻu ʻaho Kakai Fakafonua ki Nōvema 2022. Mei he falelotu ʻo e kau Sangatō, Siasi ʻIngilani, Fasi mo e Afi. ʻI he huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fiefia ʻi he houa ko eni ke talitali loto fiefia kimoutolu ki he loto fale ʻo e kau Sangatō pea mei Fasi mo e Afi ʻAtungi. ʻI he ongo ʻōlive ʻe ua, ʻa e kau taki lotu, lotu fohe kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua. Ke tau kau fakataha ʻi he ʻaho kai fakafonua kuo uki ʻa kitautolu ki ai ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e falenga ivi mālohi ke matuaʻi ʻaki ʻa e ngaahi faingataʻa ʻoku hake mai ʻi he mataʻau ʻo e fakalakalaka. Tokanga ke pehē ʻetau kau fakataha ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ke hiva e ngaahi saame ʻo e fakafetaʻi, ke hiki ʻa hotau ʻOtua, ke fai hotau fakakoloa ʻi he ngaahi ʻaho ʻo e moʻui. ʻI he laumālie tatau ai pē kuo fai ʻaki hotau fakakoloa, fakatauange ke pehē ʻa ʻetau lotu he ʻaho ko eni, ko e lotu ʻa e ongosia, ke fai ʻa hono hākeakiʻi. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Lahi mei he kamata ʻaki ʻetau lotu fakamaʻu ʻaho kai ʻi he māhina ko Nōvema ni, ko hono 39 ʻo e himi. Himi 39. ʻOua naʻa ke tafoki ʻEiki, ho fofonga meiate au, ʻoku punou ʻi he angavaivai. Fakatotolo ke tau lotu. Tuʻi ʻo taimi pea mo ʻitāniti. ʻIo, ʻa e ʻAfiona, ko e ʻOtua ʻo ʻemau ngaahi tamai talu pea mei muʻa ʻi muʻa. Ko e ʻOtua ʻo ʻEpalahame, ko e ʻOtua ʻo ʻAisake, ʻio, ʻa e ʻAfiona ko e ʻOtua ʻo Sēkope. ʻAfiona ē naʻe tuku falala ki ai e fatongia tauhi ʻo ʻemau ngaahi tamai. Pea sia ʻo kakeʻi ʻaki ʻa e moʻui, ʻa e tui pea mo e falala ʻOtua. Ke ikuna ʻaki ʻa e fatongia tauhi, ke ʻoua naʻa matalupe kehe ʻa e laumālie ʻi he fonongaʻanga ʻo e lalo laʻā matelie. Fakafetaʻi ko e ʻAfiona ia ʻa e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Ne fakaʻapaʻapa ki ai ʻa Haʻa Moheofo. Pea tukupā ia e ʻuluaki fā ʻo Tonga. Ke momoi hake ʻa hono kelekele. Pea momoi hake ʻa hono kakai. ʻIo, pea momoi hake ʻa hono fonua. Ke hoko pē ʻa e ʻAfiona ko homau ʻOtua. Ke hoko ʻa e ʻAfiona ko homau paletuʻa. ʻIo, ke hoko ʻa e ʻAfiona ko homau tauhi ʻi he ngaahi houa ʻo e tuʻutāmaki. ʻOku fakafetaʻi ai homau laumālie ʻi he feituʻu laʻā ko eni. Kuo ke fakalaolao ʻa natula kae ʻomi ʻa kimautolu ki he ʻaukai fakafonua ʻoku fai ki ai homau uki. Ke pehē ʻa ʻemau kumi hūfanga, ke ʻoua naʻa mau kumi hūfanga ki ha koloa matelie, naʻa ʻauha pea tafia ai ʻa ʻemau moʻui. Ka mau kumi hūfanga kia Sihova Sāpaoti, ke fai homau fakalekesi, ke ʻoua naʻa hoko mai ʻa e faingataʻa, pea ikunaʻi ai ʻa kimautolu ʻi he mafai pule ʻo e fakapoʻuli. Kātoanga lotu fakafonua ʻo e ʻaukai ʻo e ʻaho ko eni, ʻApā Tamai. Laveʻi homau loto kapau he ʻikai ke mau kau fakataha pea mo e ʻAfiona, ko e muna ʻemau ngaahi ngāue. ʻOku pehē ʻemau tautapa pea mo e hū. Hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakakoloa ʻa siʻemau ngaahi moʻui. Hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni ke fakamaama ʻa homau ngaahi fakapoʻupoʻuli, pea fakaivia ai ʻa homau vaivai. Ke pehē ʻa e tākanga taha ʻemau fohe ʻi he hiva pea mo e fakafetaʻi. Ke fai ʻa e tangilaulau pea mo e hū. Ke ʻaloʻofa langi ʻo fakakoloa kimautolu ʻi he ngaahi ʻaho kuo fuofua ai ʻa siʻemau siʻate folau, ke fonongaʻia ʻa e lalo laʻā matelie. Ke mau fononga kotoa pē ʻi he halanga fononga ʻo e māʻoniʻoni, kuo fai ai homau tākiekina ʻi he ʻOtua moʻui, ʻoku ne fanongoa homau ngaahi leʻo. ʻEiki, tuku ke pehē ʻa e kātoanga lotu ʻo e fokotuʻu ʻōlita ʻo e ʻaho ko eni. Ke ke folofola, pea fai homau fakakoloa. Pea ke ke tataki, pea ke mau muimui. Pea ke hoko ʻa e ʻAfiona ko e maama, ke maamangia ai ʻa e fatongia kuo fai ki ai homau uiuiʻi. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Ko e ʻuluaki e lēsoni ʻo e efiafi ni ke fakahoko ʻaki ʻa e fakamaʻu ʻaukai fakafonua. Ko e tohi ko ia ʻa e palōfita ko Selemaia, 14 ʻo e vahe, pea ʻe lau ia mei hono 7 ʻo e veesi ʻo tuku ki hono 21. Selemaia vahe 14, veesi 7 ki he 21, ʻa ia ʻoku pehē hono hiki. ʻE Sihova, neongo kuo talatalaaki ʻa kimautolu ʻemau angahala, ke ke ngāue koe koeʻuhi ko ho huafa, he kuo lahi ʻemau fakaholomui, kuo mau fai kovi kiate koe. ʻA koe ko e falalaʻanga ʻo ʻIsileli, ko hono fakamoʻui ʻi he ʻaho ʻo e mamahi, ko e hā te ke tatau ai mo e muli ʻi he fonua, pe hangē ha tangata fononga ʻoku afe atu ke nofo ʻi he potu ʻe taha? Ko e hā ʻoku ke hangē ai ko e tangata ʻoku mohe maʻu, ʻo hangē ko e tangata mālohi ʻoku ʻikai faʻa moʻui? Ka ko koe, ʻe Sihova, ʻoku ke ʻiate kimautolu, pea ʻoku ui ʻa kimautolu ʻi ho huafa. ʻOua naʻa ke liʻaki ʻa kimautolu. ʻOku pehē ʻe Sihova ki he kakai ni, ʻoku pehē ʻenau fie ʻalu fano pē, pea ʻikai te nau taʻofi honau vaʻe, ko ia ʻoku ʻikai maʻu ʻa kinautolu ʻe Sihova. Te ne manatu eni ki heʻenau hia, pea ʻaʻahi ki heʻenau ngaahi angahala. Pea naʻe pehē ʻe Sihova kiate au, ʻOua naʻa hūfia ʻa e kakai ni ke nau lelei. ʻE ʻikai te u fanongo ki heʻenau tangi ʻi heʻenau ʻaukai. Pea ʻo ka nau ka fai ʻa e feilaulau tutu, pe ʻa e feilaulau ʻuite, ʻikai te u maʻu ʻa kinautolu. Ka te u fakaʻauha ʻa kinautolu ʻa e heletā, pea mo e honge, pea mo e mahaki fakaʻauha. Pea naʻa ku toki pehē ʻe au, ʻOiauē, ʻe ʻEiki Sihova, vakai ʻoku pehē ʻe he kau palōfita kiate kinautolu, ʻE ʻikai te mou mamata ki he heletā, pe ki he honge, ka te u foaki kiate kimoutolu ʻa e fiemālie moʻoni ʻi he potu ni. Pea naʻe pehē ʻe Sihova kiate au, ʻOku kikite loi ʻi hoku huafa ʻa e kau palōfita. Naʻe ʻikai te nau fekau ʻa kinautolu, pe tala kiate kinautolu, pea naʻe ʻikai te u lea kiate kinautolu. Kuo nau lea ʻaki ʻa e misi loi, mo e kikite kākā, mo e meʻa vaʻinga, mo e meʻa kākā ʻo honau loto. Ko ia ʻoku pehē ai ʻe Sihova ki he kau palōfita ʻoku kikite ʻi hoku huafa, pea naʻe ʻikai te u fekau ʻa kinautolu, ka ʻoku nau pehē, ʻE ʻikai hoko ʻa e heletā mo e honge ki he fonua ni. ʻE fakaʻauha ʻa e kau palōfita ko ia ʻi he heletā, pea mo e honge. Pea ʻe lī ki he ngaahi hala ʻo Selusalema ʻa e kakai ʻoku nau kikite ki ai, koeʻuhi ko e honge pea mo e heletā. Pea ʻe ʻikai ha taha ke tanu ʻa kinautolu, ko kinautolu mo honau ngaahi ʻunoho, mo honau ngaahi foha, pea mo honau ngaahi ʻofefine, he te u lilingi kiate kinautolu ʻa ʻenau angahala. Ko ia, ke ke fakahā ʻa e lea ni kiate kinautolu, ke tafe hifo ʻi ho ʻaho mo e pō ʻa e loʻimata mei hoku mata, pea ʻoua naʻa tuku ia. Koeʻuhi kuo maumauʻi ʻa e ʻofefine tāupoʻou ʻo hoku kakai ʻaki ʻa e maumauʻi lahi, pea mo e tā mamahi ʻaupito. Kapau te u ʻalu atu ki he ngoue, ʻoku ou mamata kiate kinautolu naʻe tāmateʻi ʻaki ʻa e heletā. Pea kapau te u hū ki he kolo, ʻoku ou mamata kiate kinautolu ʻoku mate ʻi he honge. Ka ʻoku ʻalu fano pē ʻi he fonua ʻa e palōfita mo e taulaʻeiki, ke fai fakatau ʻo ʻikai te nau tokanga. Kuo ke liʻaki ʻaupito ʻa Siuta, Kuo fakalielia ko hoku laumālie ki Saione. Ko e hā kuo ke taaʻi ai ʻa kimautolu, pea ʻoku ʻikai ha fakamoʻui? Naʻa mau ʻamanaki ki he fiemālie, ka ʻoku ʻikai ha lelei, ki he ʻaho fakamoʻui, kae vakai ko e mamahi pē. ʻE Sihova, ʻoku mau vete ʻemau angahala, pea mo e hia ʻa ʻemau ngaahi tamai. He kuo mau fai angahala kiate koe. ʻOua naʻa ke fakaliliʻa kiate kimautolu, koeʻuhi ko ho huafa. ʻOua naʻa ke fakaongoongokoviʻi ʻa e ʻafioʻanga ʻo hoʻo nāunau. Ke ke manatuʻi pē, ʻoua naʻa fakataʻeʻaonga hoʻo fuakava mo kimautolu. Fanongo ki he folofola ʻa e Laumālie ki hono siasi. Ko e Saame fakafetaʻi ʻo e ouau lotu fakamaau kai ʻo e efiafi ni. Toʻo mei hono 139 ʻa e Saame. Te u kamata lau atu pē mei hono 13, 14 ʻo e veesi ki hono 19, hiki mei ai ki hono 23 ki hono ʻosi. Pehē hono fakalea: Te u fakamālō kiate koe, he ʻoku fakamanavahē mo fakaofo hoku ngaohi. ʻOku fakaofo hoʻo ngaahi ngāue, pea ʻoku ʻilo pau ki ai ʻe hoku laumālie. Naʻe ʻikai fufū ʻa hoku sino meiate koe, ʻi he ngaohi au ʻi he lilo, mo teuteu lelei au ʻi he ngaahi potu māʻulalo ʻo e fonua. Naʻe ʻafio ho fofonga ki hoku sino ʻoku teʻeki ai fakaʻosi. Pea naʻe tohi ʻi ho tohi hoku ngaahi kupuʻi sino kotoa pē, ʻa ia naʻe fakatupu fakaholo ʻi he heʻeki ai ha kupu ʻe taha. ʻE ʻOtua, hono ʻikai mahuʻinga ʻa hoʻo ngaahi fakakaukau kiate au, ʻoku fēfē nai hono lahi ʻo ia? Kapau te u lau ia, ʻoku lahi hake hono lau ʻi he ʻoneʻone, ʻo ka u ka ʻā hake, ʻoku ou kei ʻiate koe. ʻE ʻOtua, ko e moʻoni te ke tāmateʻi ʻa e angahala. Ko ia, mou ʻalu meiate au, ʻa kimoutolu ʻa e kau tangata panitoto. ʻE ʻOtua, ʻafioʻi au, pea ke ʻiloʻi hoku loto, ʻahiʻahiʻi au, mo ke ʻiloʻi ʻeku ngaahi mahalo. Pea ke vakai pe ʻoku ai ha kovi ʻiate au, pea ke tataki au ʻi he hala taʻengata. Kolōlia ki he Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e lēsoni lau maʻa kitautolu ʻi he efiafi ni, ʻoku hā ia hono ua e tohi ʻa Paula ko e ʻaposetolo ki he kakai Tesalonaika. 2 vahe, te u kamata lau mei hono ʻuluaki ʻo e veesi ki he 3, hiki mei ai ki he veesi 15 ki heʻene ʻosi. 2 Tesalonaika, vahe 2, veesi ʻuluaki ki he 3, hiki mei ai ki he veesi 15 ki hono 17. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Pea ko eni, ʻoku mau kole kiate kimoutolu, ʻe kāinga, ko e meʻa ʻi he hāʻele mai hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo ʻetau kātoa fakataha kiate ia, ke ʻoua naʻa ueʻingofua homou loto, pe puputuʻu, ʻi ha laumālie, pe ʻi ha lea, pe ʻi ha tohi, ʻoku hangē ʻoku ʻiate kimoutolu, ʻo pehē ʻoku ofi ʻa e ʻaho ʻo Kalaisi. ʻOua naʻa kākaaʻi ʻa kimoutolu ʻe ha tokotaha ʻi ha meʻa ʻe taha. Koeʻuhi ʻe ʻikai hoko ʻa e ʻaho ko ia, ʻo kapau ʻe ʻikai tomuʻa hoko ʻa e liliu kovi, pea fakahā e tangata ʻo e angahala, ko e foha ʻo e malaʻia. Ko ia, ʻe kāinga, mou tuʻu maʻu, ʻo kuku maʻu ʻa e ngaahi akonaki, ʻa ia naʻe akonekina ai ʻa kimoutolu. Pe ko e hā meʻa ʻi he malanga, pe ʻi heʻemau tohi, pea ko eni, ko hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi pē, mo e ʻOtua, ko ʻetau Tamai, ʻa ia naʻe ʻofeina ʻa kitautolu, ʻo ne foaki mai ʻa e fiemālie taʻengata, mo e ʻamanaki lelei ʻi he ʻaloʻofa. Ke ne fakafiemālie ki homou loto, pea fokotuʻu maʻu ʻa kimoutolu ʻi he ngaahi lea ʻo e ngāue lelei kotoa pē. Fanongo ki he folofola ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ki hono siasi. ko e ʻOtua. Pea toe lea ai ʻa Sīsū kiate kinautolu ʻo pehē, Ko au ko e maama ʻo māmani. Ko ia ʻoku muimui ʻiate au, ʻe ʻikai ʻalu ia ʻi he poʻuli, ka ʻe ʻiate ia ʻa e maama ʻo e moʻui. Ko ia naʻe pehē ai ʻe he kau Fālesi kiate ia, ʻOku ke fakamoʻoni kiate koe, ʻoku ʻikai moʻoni hoʻo fakamoʻoni. Pea lea ange ʻa Sīsū ʻo pehē kiate kinautolu, ʻOku ou fakamoʻoni kiate au, ka ʻoku moʻoni ʻeku fakamoʻoni, he ʻoku ou ʻilo ʻa ia ʻoku ou haʻu mei ai, mo ia ʻoku ou ʻalu ki ai. Ka ʻoku ʻikai te mou ʻilo ʻa ia ʻoku ou haʻu mei ai, ko ia ʻoku ou ʻalu ki ai. Mou fakamaau fakakakano pē, ʻoku ʻikai te u fakamaau ha tokotaha. Pea kapau te u fakamaau, ʻoku moʻoni ʻeku fakamaau, he ʻoku ʻikai te u tokotaha pē, ka ko au mo e Tamai naʻa ne fekau au. Pea kuo tohi foki ʻi homou fono, ko e fakamoʻoni ʻa e tangata ʻe toko ua ʻoku moʻoni. Ko e tokotaha au ʻoku ou fakamoʻoni au, pea ko e Tamai naʻa ne fekau au ʻoku ne fakamoʻoni kiate au. Ko e ongoongolelei tonu eni ʻa Kalaisi. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Tapu pea mo e Vunivalu ʻo e ʻAulola ʻo e Taʻetaʻeá, ko Sātai Sihova ʻEla ʻEloha, ko e ʻOtua ʻo e Taʻemahakulea. Tapu pea mo e Hau Toka ʻo e fonuá, Kingi Tupou Ono kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Tapu ki he Tama Pilinisi Kalauni, Taʻahine Pilinisesi Pule Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, ʻumaʻā e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakatapu ki he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Honourable Huʻakavameiliku, kae ʻumaʻā e mēmipa ʻo e puleʻangá. Fakatapu ki he siʻi kau fakafofonga ʻo e kau taki lotu ʻo e fonuá, tau kau fakataha ʻi he pangai ʻo e ʻEikí ʻi he houa ko eni. Pea ʻoku ou fakatulou hē, pea mo e fofonga kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ʻi he pangai ʻo e ʻEikí, ʻi he kātoanga lotu fakamaʻu ʻaukai fakafonua ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ou kole ke ʻapaʻapangofua kae ʻoʻoku e faingamālie ko eni ke fai pē hano huluhulu ʻo e fatongia ʻo e ʻaho ko eni, pea mo e ui ʻa e ʻOtuá kuo fai ki heʻetau moʻuí. ʻEiki Palēmia, ʻoku ou manatuʻi lelei pē ko e kamataʻanga ʻo e lotu ʻaukai fakafonua ʻa e fonuá, naʻe ʻomi ai e faingamālie ki he tamaioʻeiki ko eni, ki he loto fale pē ko eni, ke fai ha huluhulu ki he ʻaukai fakafonuá, pea pehē ki hano huluhulu ʻo e Sāpate Paame, pea mo ha mahuʻinga ʻa e mateuteu ʻa e moʻui ʻa e Tongá, koeʻuhi ko e ngaahi faingataʻa ʻoku hake mai ʻi he fonongaʻanga ʻo e moʻuí. Pea ʻoku ou kei manatuʻi lelei pē ʻa e huluhulu naʻe fai ʻi he ʻaho ko iá, ko e ʻaukai fakafonuá, ʻa hono uki ko ia ʻe he Taʻahine Kuini ʻEseta, tala kia Motekiai, tala ki hoku kakaí. Neongo e ʻaukau mai ʻa e faingataʻá, pea fakatē mai e matatau ʻa e filí, meʻa pē taha ʻoku ou kolé, fai muʻa ha lotu pea mo ha ʻaukai. Pea ka hili mei ai ha ngaahi ʻaho siʻi, te u hū atu ki he ʻafioʻanga ʻo e Tama Tuʻí. Pea kapau ko ha fatongia ia ke mole ai ʻa ʻeku moʻuí, kehe pē, kehe pē, ke ʻaonga ki hoku kakaí. Ko e teuteu ia naʻe ʻomai ki he ʻaho ko iá, he kamataʻanga ʻo e lotu ʻaukai fakafonuá, ʻi hono huluhulu ʻo e fatongia ko eni ʻa e kau Kalisitiane. Naʻe toe ʻomi ai kiate kitautolu ʻa e teuteu ʻa e Kalisitiane, ʻa e mahuʻinga ki he Kalisitiane ke ʻilo ʻa ʻene teuteu ʻoku faí. Koeʻuhi ko e tau fakalaumālie ʻoku hoko mai, ʻoku ʻikai ko ha fetāʻaki pea mo ha kakano pe ko ha toto, Ka ko e tau fakalaumālie eni ʻoku hoko mai. Ko e huluhulu ia naʻe ʻomai maʻa kitautolu ʻi he tataki ʻo e lotu ʻaukai fakafonua ʻa e kau Kalisitiane. Tā ʻoku taau pea mo e Kalisitiane ke tuʻu hake pea ʻai ʻa e noʻo ʻo e moʻoni. He ko e moʻoni ʻoku fai ʻaki hotau fakatauʻatāina. Pea ʻai leva ki he Kalisitiane ʻa e sifa ʻo e māʻoniʻoni, he ʻoku mahuʻinga ʻa e moʻui māʻoniʻoni ʻi he fatongia kuo fai ki ai hotau uiuiʻi. Pea talamai leva, vakai ke ʻai ʻa e tatā ʻo e fakamoʻui, pea ke ʻilo leva ʻe kitaua Kalisitiane, tā ko e taumuʻa ia ʻeta ʻaukai, ʻoku ʻikai ko ha kumi haʻata koloa matelie, pe ta kumi hūfanga ki ha koloa matelie, ka ko ʻeta kumi ki he fofonga ʻo e ʻOtua, pea fakataumuʻa ki ai ʻeta misiona, ke fakamoʻui, pea haofaki ʻa e fofonga ʻo e ongosia. Pea talamai, ʻai leva ʻa e sū ʻo e fakamelino, ko e topuvaʻe ʻo e kolosi, ko e taimi ʻoku tau fai ai e lotu ʻo e koluse, ʻoku ʻave ʻa e tuʻunga vaʻe ʻo e kolosi, ʻo fokotuʻu ia ki he loto ʻo e tangata, pea talamai, ko e teuteu ia ʻa e Kalisitiane ke maʻu ʻa e melino ʻa e ʻOtua, kūmuni ia ko ʻeta tōʻonga pō. Kūmuni ia ki hota loto, koeʻuhi ko e fatongia kuo tuku falala ki heʻeta moʻui. Toe fakamanatu pē eni ʻe he kau Kalisitiane koeʻuhi ko e mahuʻinga mālie ʻo e fakamaʻu ʻaukai ʻo e efiafi ko eni. Talamai ko e meʻa maluʻi ko ē ki heʻeta moʻui, talamai ko e pā ʻo e tui. Neongo pe ko e hā e faingataʻa, pea mo e vevela ʻo e hoko mai ʻa e faingataʻa, talamai ka maʻu pē ʻe he Kalisitiane ʻa e pā ʻo e tui, talamai ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki lelei ia pea maʻa kitaua. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻamanaki lelei ia pea maʻa kitaua. Ko e hā leva ʻeta meʻa tau, talamai ko e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ia ʻoku talamai, ko e meʻa ʻoku fai ʻaki ʻeta tau, ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ko hota teuteu ia, ke teuteu e kātoanga ʻo e Sāpate Paame pea mo e muʻaki ʻo e fakamaʻu ʻaukai fakafonua pea mo hota fonua, ʻi he uki lotu ko eni ʻoku fai maʻa kitautolu. Fononga mai ai ʻiate kitautolu e kau Kalisitiane ʻa e fakamaʻu ʻaukai pea haʻu pea ʻave lau fungavaka hifo mai ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻi he ʻaho ko eni ʻi he loto fale ʻo e kau māʻoniʻoni pea mei Fasi mo e Afiatungi ʻoku tau fakataha ai ʻi he efiafi ko eni. Talanoa leva kiate kitautolu e palōfita ʻi he ʻuluaki ʻo e lēsoni e pongipongi ko eni, ʻo e efiafi ko eni ʻe kau Kalisitiane. Talamai toe fakatokanga e palōfita kiate kitautolu e Kalisitiane ki he fatongia ʻaukai. Ko e fatongia ʻaukai, talamai ko e ivi ia pea mo e mālohinga ʻo e Kalisitiane ki he fatongia kuo tuku falala ki he moʻui. Ko hota ivi ia pea mo hota mālohi ʻa e kumi ki he fofonga ʻo Sihova ke fai ʻa hota fakakoloa. Ka ʻoku toe talanoa e folofola kiate kitautolu he efiafi ko eni ʻe kau Kalisitiane, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku huhukia ai ʻa hota fatongia ko eni. Pea ko e talanoa mālie ia ʻoku fai he folofola pea mo e fakatokanga ʻo e ʻaho ko eni. Talamai ʻoku houhau ʻa Sihova ki he faʻahinga ʻaukai ʻoku fai he faʻahinga ʻo e tangata. Nau tokanga ki he ngaahi meʻa ʻoku hā ki tuʻa pea mei he moʻui. Ka ko e uho tefito ʻo e ʻaukai ʻe kau Kalisitiane, talamai ko e fatongia eni ke ne fakahāhaaʻi ki tuʻa ʻa e fakalilolilo ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai ʻi he loto ʻo e tangata. Ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai ʻi he loto ʻo e tangata. Ke ʻoua naʻa hoko e fakakaukau ko eni ke ta fufū ʻeta ngaahi fakakaukau fakaetangata ki he fatongia ʻaukai. Ke ta fufū ʻa ʻeta ngaahi fakakaukau fatongia fakaetangata ki he fatongia ʻaukai. ʻI he ngaahi fakakaukau ko eni, ta kau atu ki he ʻaukai, ke hā? Ke pulipulia ai ʻa e kinohaʻa ʻoku ʻi hota loto. Talamai ko e malaʻia ia. Ka ʻoku ʻikai ke feʻunga ia pea mo taau ke hūfia ai e tamaioʻeiki pe ko e kaunanga ko ia ke ne maʻu ha lelei. Kapau ko e ngaahi meʻa ia ʻoku tokafufū ʻi he loto, ko e kinohaʻa ʻo e angahala. Pehē leva he fakamaʻalaʻala ʻoku fai he folofola kiate kitautolu Kalisitiane, tokanga ki hota fatongia ko e ʻaukai. Naʻa ta fakamamafa pē ʻi hono taʻofi ʻo e konga meʻatokoni ʻoku ta maʻu ʻi he ʻaho. Pea fakamahuʻingaʻi ʻa e taʻofi ko ia, ke maʻu mei ai he sēniti ke fai ʻaki ʻa e ʻofa ki he masiva. Ka ʻi hota loto, ʻoku mamaʻo ia pea mei he finangalo ʻo e ʻOtua. Ko e fakatonutonu ia ʻoku fai ʻi hota fatongia ʻi he efiafi ko eni ʻe Kalisitiane, tokanga ki hota fatongia. Naʻa ʻoku mamaʻo hota loto pea mei he finangalo ʻo e ʻOtua, ka ta fakamatamata lelei pē hota fatongia. Ke pehē ʻoku ou kau pē ʻi he pue. ʻOua, ʻoku ʻafioʻi ʻe Sihova ia ʻa e loto ʻo e tangata. ʻOua naʻa ke fakakaukau, ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻa Sihova ki he ngaahi munamuna ʻoku fai ʻi he loto. Tala mai ʻoku ne ʻafioʻi ho loto, pea mo e tokaʻanga hoʻo fakakaukau. Ka ʻoku ʻomai leva kiate kitaua ʻi he efiafi ko eni Kalisitiane, ʻa e fakatokanga ko eni. Vakai ʻoku ʻikai ke hōifua ʻa Sihova ki he faʻahinga ʻaukai pehē. Naʻa mo e feilaulau ʻoku fai hono foaki. Ka ʻoku ʻikai ke tukungamālie ʻa e loto ia, pea mo e ʻofa ʻa e Tamai, tala mai ko e muna kotoa pē ia. ʻA ʻeta tautapa, pea mo ʻeta foaki, ʻikai ke hōifua ʻa Sihova ia ki ai. Toe fakatokanga mai leva ʻa e folofola kiate kitautolu ʻi he efiafi ko eni. Kalisitiane, tokanga ki hota loto. Tokanga ki hota loto. Ke feʻunga pea mo e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Kalisitiane, tokanga ki hota loto. Ke maʻu ʻa e maama ʻo e fofonga ʻo e Tamai ʻoku ʻafio ʻi he langi. Ke fai ʻaki ʻa ʻeta hū, ke fai ʻaki ʻa ʻeta feilaulau. Kae lava ke fakatafe ʻa e kelesi pea mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, ke ikunaʻi ʻaki ʻa e fatongia ʻoku munamuna ki ai ʻa hota loto. Fakatokanga mamafa ia ʻi he ʻaho ko eni ʻe kau Kalisitiane. Kuo hā mai ʻi hotau puleʻanga ni, kuo hoko mai, kuo kiʻi fuoloa ʻetau fononga mai pea mo e lotu ʻaukai. Ka kuo tokolahi, pea kuo tokolahi, pea ʻoku ou fiefia pē au ke u lea ʻi he fakatauʻatāina ʻoku fai he folofola, he tala mai he folofola, kau faifekau, kau faifekau, fakasiʻisiʻi hoʻomou loto siʻi ʻo malanga ʻaki pē ʻa e ngaahi meʻa ʻoku fie fanongo ki ai ʻa e kakai. He efiafi ni, ʻoku fiemaʻu ia kiate kitautolu Kalisitiane ke fakatonutonu ʻa e ʻaukai ʻoku uki ʻa kitaua ki ai. He ʻoku tokolahi ʻa ʻetau fefakatonutonuʻaki ko e minisitā ko ē, naʻe ʻikai ke ʻaukai ia ʻi he ʻaukai ko ē naʻe toki ʻosi. Ko e kau taki lotu ko ē, naʻe ʻikai ke nau kau nautolu ʻi he ʻaukai. Fekāmaki hota loto, he fakasio pe ko hai ʻoku ʻaukai, ko hai ʻoku ʻikai ke ʻaukai. Pea taki ai ʻa ʻeta tokanga. Ka ʻikai ke tokanga ki hota loto, pea mo hota fatongia. Naʻe ʻikai ke ui kitaua ia ki he fatongia ʻaukai, ke ta fefakamaauʻaki pe ko hai ʻoku ʻaukai. Naʻe ui koe ki he ʻaukai, ko ia ko e kelesi ʻa e ʻOtua, kuo fakatoka ʻi hoʻo moʻui. Ke ke hoko ko e tāpuaki. Ke ke hoko ko e fakalelei. Ke ke hoko ko e maama. Ke maamangia ai ʻa e fofonga ʻo e Senitaile. Naʻe ui kitaua ia ki he fatongia ʻaukai, he kuo fakateunga kitaua ʻe Sihova. Ke ta hoko ko e maama ʻo e ʻamanaki lelei ki hota puleʻanga masiva ni. Ko e fatongia ia ʻo e ʻaho ko ē. Ko ʻeku fakafetaʻi ko ia ko e folofola ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku fakatokanga ia. ʻIkai ke fakatokanga pē ia ki he faʻahi ʻa e puleʻanga. Ka ʻoku fakatokanga eni ki he ongo ʻōlive ʻe ua. Ki he fatongia ʻi he puleʻanga, pea mo e fatongia ʻi he lotu. ʻOku fakatokanga kiate kitautolu e folofola ʻi he efiafi ko eni kau Kalisitiane. ʻOua naʻa ta fakatātā ʻe kuha ko ʻeta kau ʻi he ʻaukai pea pehē ʻoku pulia ai ʻa e moʻui feʻauaki. Mole ke mamaʻo. Mole ke mamaʻo. ʻOku fiemaʻu ia ke taha hota fatongia, taha pea mo hota loto, pea taha pea mo e fakafeangainga ʻoku fai ʻe hota sino. ʻOku fai ʻe hota sino. Taha ia e ngaahi talanoa fakamamahi ʻoku ʻomai. Tala mai ʻi he lakanga ʻo e puleʻanga, ʻoku faingataʻa ki he kau taki ke lea kiate kinautolu ʻoku toe māʻulalo hifo ʻi he fatongia tauhi. He ʻoku hā, he ʻoku ʻilo ʻe kinautolu ʻoku māʻulalo ʻa e tōnounou ʻa e taki, pea mei he kamataʻanga ʻo aʻu ki he lolotonga ʻo ʻene fatongia. Fakaʻuta ange Kalisitiane ki he ngaahi meʻa ʻoku ne takiheʻi ʻa ʻetau fakakaukau. Toe fakatokanga ia ki he folofola ki he efiafi ko eni ki he kau taki lotu. Ka ko e motuʻa ko eni ʻoku fakahohaʻa. Fakatokanga mai e folofola kiate au, ʻa e taki lotu, tokanga ki ho fatongia. ʻOua te ke fakahōhōʻia ʻi he loto e kakai, ko ia ko hoʻo manavasiʻi, naʻa liʻaki koe ʻe he kakai. Ko e taʻeʻofa ia. Ko e taʻeʻofa ia. Ka ʻoku ui kitaua ʻi he ʻaho ko eni taki lotu, ʻa e kau failotu, ʻa e kau lotu hūfia. ʻOku ui kitaua ʻi he ʻaho ko eni, ke kumi ki he fofonga ʻo Sihova pea ko e akonaki ʻoku fai he folofola. ʻA e lotu, tangata lotu pea mo e fefine lotu. ʻOku fiemaʻu kitaua ke tuʻu ki he fatongia leʻo, ʻi he fale leʻo. ʻOku ʻikai ko ʻeta tuʻu taua ʻi he fatongia leʻo, ʻi ha toe fale ange ʻe taha. Ko ʻeta tuʻu ʻi he fatongia leʻo, ʻi he fale leʻo, pea fanongo ai. Fanongo ai ki he leʻo ʻo e ʻOtua. He ko e leʻo ʻo e ʻOtua, ko ia ʻoku fakakoloa ʻaki ʻa hota fatongia. Ko e fakatokanga ko ē ʻoku fai he folofola, ʻoua naʻa ke fakakaukauʻi fakaetangata ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Tala mai ʻoku fakapoongi ʻa e faifekau, ʻoku fakapoongi ʻa e taulaʻeiki, ʻoku fakapoongi ʻa e palōfita, ʻi heʻene taʻemaʻu ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Ka ne tala fatongia ʻaki ʻa ʻene fakakaukau mo e taumuʻa ke kalofaki ʻa ʻene moʻui. Tokanga mai e folofola, ʻe ongo ʻōlive ʻe ua, ʻoku fiemaʻu ke fetaiaki ʻa e fatongia lotu ʻaukai ki he māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Toki fai leva he palōfita ʻa e akonaki mahuʻinga ko eni. Ko e kalofakiʻanga pē ia ʻeta moʻui, ko e peluki ʻa hota tui. Pea vete, pea vete ʻa ʻeta angahala kia Sihova. Vete ʻa e ngaahi tōnounou ʻa ʻeta ngaahi tamai talu pē mei muʻa. Vete ʻeta tōnounou ʻi heʻeta fakafeangainga ki hota ʻOtua, ʻi hota fatongia tauhi. Vete ia ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea peluki ai ʻa hota tui. Pea toki pehē leva he tangata, he fakakaukau he tangata fatu Saame. Hakule au ʻEiki. Hakule au. Ke ʻilo ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻomi mala ki heʻeku moʻui. Hakule au ʻEiki, ke ʻilo ʻa e ngaahi kovi ʻoku fufū ki hoku loto, pea fakatonutonu ʻa ʻeku moʻui. Kalisitiane, ko hota fatongia ia ʻi he ʻaho ko eni. Ka ʻoku ta ʻamanaki ki ha lelei, fesi hifo hota tui. Pe ko e hā e tuʻunga ʻoku ta ʻi ai ʻi he fonongaʻanga ko eni, tala mai peluki hifo, pea fakaʻatā e Laumālie ʻo e ʻOtua, ke ne hakule ʻa hota loto, ke ʻoua naʻa feʻufeʻu ʻa hota fatongia, ko ia ko ʻeta ngaahi fakakaukau. Pea ʻoua naʻa feʻufeʻu hota fatongia, ko ia ko e fakangatangata hota ivi mo hota mālohi. ʻE tuku ke haohaoa hota fatongia. Ko ia ko e hā? Ko e kelesi ʻa e ʻOtua. Toe uki kitautolu ʻi he ʻaukai ʻo e efiafi ko eni ʻe kau Kalisitiane. Pehē leva hono ʻomai kiate kitautolu ʻe he ʻaposetolo ko eni ko Paula ʻi he tohi ki he kakai Tesalonaika. Tala mai ʻe Kalisitiane, tuʻu ke maʻu. Tuʻu ke maʻu. ʻI he hā? ʻI he maama ʻa e ʻOtua. Kalisitiane, tuʻu ke maʻu ʻi he ngaahi akonaki kuo fai ʻaki hota akonekina. Kuo tohi kiate kitaua ʻe he fatu Saame, tala mai ko Sihova ʻa e haohaoa, ko Sihova hota fakatupu, ko Sihova hota fakalelei, pea ko hai ia te ne fai hota fakalelei? Tala mai ko Sihova pē. Ko Sihova pē te ne toe lava fai ʻa hota fakalelei. Ko Sihova pē te ne toe lava fai ʻa hota fakalelei. Pehē leva he akonaki ʻa e ʻaposetolo ko eni. Tuʻu ke maʻu, siasi ʻo e ʻOtua. Kapau ko hota angi ia ke masiva, ka mo liʻekina, kae maʻu ʻa Sīsū ko hota fakakoloa, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tuʻu ke maʻu, siasi ʻo e ʻOtua. He ko e meʻa ia ʻoku lava ai he tēvolo ke ikunaʻi kitautolu, ko ʻetau kei movetevete. Ko ia ko e hā? Ko ʻetau fefaʻuhi, ko ia ko e ngaahi mafai ʻoku maʻu ʻe kitautolu ʻi he ngaahi ʻaho ʻo e moʻui. Tala mai he folofola kiate kitautolu, siasi ʻo e ʻOtua, tuʻu ke maʻu, pea tuʻu ke maʻu ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻomi he tangata fatu kosipeli e kiʻi fakakaukau siʻisiʻi ko eni kiate kitautolu. Tala mai pea toe lea ai ʻa Sīsū kiate kinautolu ʻo pehē, ko au ko e maama ʻo māmani. Ko ia ʻoku muimui ʻiate au ʻe ʻikai ʻalu ia ʻi he poʻuli, ka ʻe ʻiate ia ʻa e maama ʻo e moʻui. Fakaʻuta ange ki hota akonaki ʻi he efiafi ko ē. Ko Sihova ia ʻa e maama. Pea ko ia ʻe muimui ʻi he maama, heʻikai ke ikunaʻi ia ʻe he fakapoʻuli. Heʻikai ke lava fakatau hoʻo tui ʻaki ha koloa matelie. Heʻikai ke lava fakatau ʻa hoʻo tui ʻaki ha paʻanga ʻi he fonongaʻanga ko eni. Ka te ke falala kia Sihova, ke ne hoko ko e takimuʻa maʻatautolu ʻi he ngaahi ʻaho ʻo e moʻui. ʻAho ko eni ʻoku uki ai kitautolu ke fatongia ko e ʻaukai. Ko ia ko e ngaahi fakakaukau ko eni. ʻOku uki kitaua ke ʻaukai mo hūfekina ʻa hotau hau, Kingi Tupou Ono, mo e fale ʻo e tuʻi, pea mo e houʻeiki. Ko ia pē ko e fatongia tauhi. ʻOku uki ʻa kitaua ʻi he ʻaho ko eni ke fai ʻa e ʻaukai. Ko ia ko e fatongia ʻo e palēmia, pea mo e kau minisitā, pea mo e tauhi ʻoku fai ki he kainanga ʻo e fonua. ʻOku uki ʻa kitaua ʻi he ʻaho ko eni, ko ia ko e fatongia ʻaukai. Ko ia ko e fatongia ʻo e kau taki lotu, pea mo hono huluhulu ʻo e halanga fononga. ʻOku uki ʻa kitaua ki he fatongia ʻaukai ʻi he ʻaho ko eni, ko ia ko e taha ʻi he fakakaukau ko eni. Ko ia ko e ngaahi fakalakalaka ʻoku hake mai ʻi he toʻu tangata ko eni. Tala mai ʻoku hoko ai e faitoʻo konatapu ke moʻutāmakia ai ʻa hota kāinga. Ke moʻutāmakia ai ʻa hota kāinga. Pea ko e longoaʻa lahi taha ia ʻoku fai ʻi he ʻaho ko eni. Ko hai ʻoku fakatau faitoʻo konatapu? Ko hai ʻoku ne fakaʻaongaʻi ʻa e faitoʻo konatapu? Ka ʻoku uki kitaua ia ko e Kalisitiane, Kalisitiane ʻoku uki kitaua ke kumi ki he fofonga ʻo Sihova. Ko hono fakalea ʻe taha, ʻoku uki kitaua ke ta tuʻu hake ʻo fetakinima ʻi he lotu. Ko e tau ia ʻa e Kalisitiane. Tuʻu hake ke ta tau pea maʻa hota fāmili. Fight for your family. Fight for your loved one. Fight for our people. Ke hāfaki pea mei he faingataʻa. He ko hota fakalelei ʻoku tala mai, ko Sihova pē ia. Ko Sihova pē te ne lava ke fai ʻa e fakalelei. Ko e fatongia lotu ʻaukai ʻo e ʻaho ko eni ʻe Kalisitiane, te fakatokanga mai e folofola kiate kitaua. Sivi hota loto. Pea hakule ʻa ʻeta moʻui. ʻAho fakakoloa eni. Ko e ʻaho tokonaki eni ʻi he loto fale ʻo e siasi, ko e ngaahi ʻaho eni ʻoku fai ai ʻa e kofesio. ʻE haʻu ai ʻa kinautolu ʻoku moʻua ʻi he ngaahi faingataʻa ke fai ʻa e lotu vete. Ko ia ko e teuteu e kātoanga ʻo e ʻohomohe ki he ʻaho Sāpate. Ko e ʻaho eni ʻoku haʻu ai ʻa e Kalisitiane ke huhua ʻene kavenga ongosia, kae fakatonutonu ʻa e moʻui. Ko ia ko e teuaki e kātoanga ʻo e ʻohomohe ʻa e ʻEiki. ʻAho ni, ko e ʻaho fakaʻosi eni ʻo e faʻahitaʻu faka-Kalisitiane. ʻAmanaki ko ē ke tau laka ki ʻapongipongi, ko e muʻaki ʻaho ia ʻo e faʻahitaʻu faka-Kalisitiane, pe ko e ʻuluaki ʻaho ia ʻo e faʻahitaʻu ʻo e Advent, pe ko e faʻahitaʻu ʻo e teuteu ki he hāʻele mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ʻi he fakamāʻopoʻopo e ngāueʻanga ʻo e uike ko eni, ko e uike eni naʻe tohi ai kiate kitaua ʻa e Kalisitiane ke hoko ai ʻa Kalaisi ko e tuʻi, pea ke ne pule, pea fakaleveleva ki heʻene fakatupu. Ko e ʻaho eni ʻoku fakahāhāʻi ai ʻa e pule ʻa Kalaisi ʻi heʻeta moʻui. Pea ko e ʻaho ni leva ia, ʻi he uki ʻa kitaua ki he fatongia ʻaukai ʻo e ʻaho ko eni, ʻomai kiate kitaua e fakakoloa ko eni, ʻa e tamai pea mo e faʻē. Tuʻu hake ke tau kau fakataha ʻi he kumi ki he ʻEiki. ʻOua naʻa ta kumi ki he kafukafu, he ʻoku talanoa ʻa e folofola tala mai ʻoku havilingia ia ʻi he mata ʻo e ʻea. Ka ta kumi ki he fofonga ʻo Sihova, ta kumi ki heʻene māʻoniʻoni, ko e ngaahi meʻa ʻoku toka ki ai hota loto, ko e ngaahi meʻa ʻoku toka ki ai ʻeta fakakaukau, tala mai ko e meʻaʻofa ia ʻaʻana ke foaki pea maʻa kitaua. Ka he uki ʻo e ʻaukai ʻo e ʻaho ko eni, Talamai ʻe he folofola kiate kitautolu, tokanga ʻa e ongo ʻōlive ʻe ua. ʻOua naʻa faʻaki ki ho poto, ʻoua naʻa faʻaki ki ho ivi, ʻoua naʻa faʻaki ki he ngū, pea mo e aʻusia ʻo e fua fatongia ʻo e lalo laʻā matelie. Kumi ki he maama. Ke hanga ʻe he maama ʻo tākiekina kitaua, pea mo hota fatongia. ʻEiki Palēmia, ke ʻi ai pē ʻa e manatu ʻofa ki he setuata tauhi ʻo e loto fale ko eni. ʻA ia toki fakahekeheka ʻene folau ʻi he taʻu ni. Ko e fatongia tauhi ʻo e tamaioʻeiki ko eni, naʻa ne fai ʻa e lotu ko ia ʻa Pātimiosi, ko ʻene lotu tauhi ia ki hono fatongia ko e setuata. Ko ʻene lotu ia, ʻEiki Palēmia, ʻEiki lelei. Ke lau, tokolahi hoku kau muimui ʻi he Facebook. Tokolahi hoku kau muimui ʻi he Twitter. ʻOua, Kalisitiane, naʻe ʻikai ke kumi kitaua ia ke ta kau ʻi he fakaua. Naʻe kumi kitaua, pea tāpuakiʻi kitaua, ke ta hoko ko e tāpuaki maʻa e fofonga ʻo e ongosia. Naʻe kumi kitaua ia pea fakamaama ʻeta moʻui, ke ta hoko ko e maama. Ke maamangia e fofonga ʻo e Senitaile ʻi he houa ʻo e faingataʻa. ʻI he houa ko eni. Kalisitiane, ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, pea mo e houʻeiki, siʻi kau taki lotu, he ʻikai toe ʻi ai ha taha ia ke toe haʻu ke tau pea mo hotau kakai. Tamai pea mo e faʻē, he ʻikai toe ʻi ai ha taha ia ke haʻu ke tuʻu vahaʻa pea mo ʻetau fānau. Ko koe pē pea mo au. Kuo ta fakataha ʻi heni. He kuo ui ʻa kitaua ke fai ʻa e lotu, ko ia ko e fonua. Ke fai ʻa e lotu, ko ia ko hotau kakai. Pea ko ia ko e māʻoniʻoni ʻa e ui ʻa e ʻOtua, pea ko e pehē ʻa e ui ʻo e efiafi ko eni. Siasi ʻo e ʻOtua, ʻe Palēmia pea mo e houʻeiki, kau taki lotu, ʻoku ou kātaki fakamolemole ʻalā. ʻOku ou kole ʻi he houa ko eni ke tau tekaki ki he ʻEiki ʻa hotau hau, pea mo e tataki ʻoku fai ʻi hotau fonua. Hākeakiʻi ʻa e Palēmia ʻo Tonga, mo e fakatau malingi e fatongia tauhi, ʻe fai ʻaki hotau fakakoloa. ʻIsa naʻa ngalo ʻa hota fatongia. Ke ʻoua naʻa ikuna ia ko ia ko ha fakakaukau, pe ko ha poto ʻa ha tangata. Tuku ke tekaki hake ʻa e maama ʻa Kalaisi, ke ikuna ʻaki hota fatongia. ʻOku ou kole ki loto fale ʻi he houa ko eni, ʻoku ou tuku atu ki he fonua ʻoku meʻa mai ʻi he ope. ʻOku ou kole ki he faingamālie ko eni, tau fai pē muʻa ha lotu. Tekaki ki he ʻEiki ʻa ʻetau moʻui. Pea fakaʻatā e Laumālie ʻo e ʻOtua ke ne sivi, pea hakule ʻa hota puleʻanga. Pea ke ʻilo e ngaahi meʻa ʻoku ʻomi mala ke tūkia ai ʻa hotau kahaʻu, pea mo ʻetau fānau. Pea ke veteki ia, ʻo hangē naʻa ne muʻaki pea maʻa e kakai fili, ʻe pehē maʻa kinautolu ʻoku lotu ʻi he tui. Pea ʻoku ou kole ʻi he houa ko eni, kau taki lotu, ʻoku ou kātaki fakamolemole ʻalā. Takitaki mai ke tau lotu ʻo tekaki ki he ʻEiki ʻa e fatongia lotu ʻaukai ʻo e taʻu ko e māhina ko eni. Pehē pea mo hono lotu hūfia. Ke tau lotu, pea ke tali mai ʻa ʻetau lotu. Huʻakavameiliku pea mo e tataki ʻoku fai ia mei he puleʻanga ʻo Tonga. Ko ʻemau lotu ia ʻEiki, kei fakaivia hoʻo tamaioʻeiki. Pea ke fakamaama ʻa ʻene moʻui ʻaki ʻa hoʻo kelesi. ʻA e kau minisitā kae ʻumaʻā kinautolu siʻi kau fakafofonga ʻoku malumalu ʻi hono mafai pule. ʻEiki, tuku ke pehē e fakautumauku ʻa e fatongia ʻi he maamangia, ʻi he maama ʻa ho ʻaloʻofa. Ke tākiekina e fofonga ʻo e ongosia, ke ikunaʻi e vaʻa taimi ʻo e fakapoʻuli, pea ke kau ʻi he fakafetaʻi ʻi he ngaahi ʻaho kuo ke finangalo ke vete ange ai e haʻisia ʻo e moʻui. Mau lotu ko ia ko e puleʻanga ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Mau fakafetaʻi ko ia ko e folofola māʻoniʻoni ʻo e ʻaho ko eni. Pea mo hono toe ofongi ʻa kimautolu ʻi he fatongia tauhi. ʻEiki, pehē ʻemau holo ki lalo ʻi he houa ko eni. Pea fai ai ʻetau tapani. Hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni Kei fakasēpita hoʻo kakai ʻaki hoʻo kelesi. Pea tākiekina ʻakinautolu ʻi he halanga fononga ʻo e māʻoniʻoni. ʻOku kei pehē fakataulōmalingi ʻa e tāpuaki ʻa e ʻAfiona ʻi he matatulutulu ʻo e puleʻanga ko Tonga, ke ʻinasi ai ʻa e taha kotoa, pea lau monū lau tāpuaki. Ko Sihova pē ia ʻa homau ʻOtua. ʻOtua ʻaloʻofa, ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻemau moʻui. Kei fakatafetoliki haʻo kelesi ʻo fakakoloa ʻaki kimautolu. Lolotonga siʻemau ʻalu ʻo hē ʻo mamaʻo pea mei hoʻo ʻAfio, kuo ke fai homau uiuiʻi ʻo fakafoki ki hoʻo kelesi. Fakafetaʻi ko e ʻaho ni ia pea mo e fakamaʻu ʻa e lotu ʻaukai. Tuku ke pehē ʻa e fakamaʻa homau ngaahi loto, pea fakateunga ʻa kimautolu ʻaki ʻa hoʻo māʻoniʻoni. Ke feʻunga ʻa e feilaulau pea mo e hū, ke hoko ia ko e ʻinisēnisi pānamu kakala, ko e fakahōifuaʻanga ʻa e ʻAfiona. Tuku ke pehē tauhi ai ʻemau moʻui kae ʻoua leva kuo ikuna ʻa e fatongia tauhi. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĀmeni. Folofola himi, fakatutuku ʻaki ʻetau ngāue he efiafi ni, ko hono 84 e himi. Himi 84, kātaki ko e meʻa ke tau hiva. Tuku ke u hola pē kiate koe ʻe Sīsū, ke ke fakafufū au ʻi hoʻo ʻaloʻofa, koeʻuhi ke u hao mei he maama kovi ni, pea hoko ʻi hoʻo ʻofa ki hoʻo mālōlōʻanga. ʻOku ʻEiki ʻOtua ʻoku lahi kehe ʻilo kotoa pē. Tuku ke maʻu homau loto mo ʻatamai ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua naʻe fou mai hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke fakasēpita pea fakamalumalu ʻaki ia homau hau. Fakakoloa ʻaki ʻa e Palēmia ʻo Tonga, mo kinautolu kotoa pē kuo fakamafaiʻi ke fai homau tākiekina. Mei he houa ni pea ʻo hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. Pea ko e lava ia ʻa e lotu fakamaʻu ʻa e ʻaukai fakafonua ʻi he māhina ko Nōvema 2022. Tataki ʻe he Faifekau Motekai Lātū Taufa ʻo e Siasi Kau Sangato, Siasi ʻIngilani ʻo Fasi-moe-Afi. Fakahoko pē eni ʻenau failotu. Fakatauange naʻe aʻu atu ʻa e fai fatongia. Fakafou atu ʻi he live stream ko ia ʻa e Broadcom FM Broadcasting. Pea pehē foki ki he Letiō 87.5 FM. Fakafofonga atu ʻa e kau ngāue ʻi he efiafi ni. Tupou Lea, Webb Junior Lea, mo Fuatalevu Tuifua, kae ʻumaʻā foki ʻa Mesake Fakamokioa mei he falelotu ʻo e kau Sangato ʻi Fasi-moe-Afi, Siasi ʻIngilani, ko Siasi Lovaka. Mou meʻa ā.